Lorenzo Zamboni, 1:11,74, tempo con cui si aggiudica la settima serie, alla partenza la numero 6.